ojo o qué? No, como que muy gracioso. Ok, ¿cuál es tu problema? 29. Ya, fin. ¡Cómete eso! No. Vas, hazlo y te dejo de grabar. ¿Qué pedo ya? Ahí estuvo. Que no te has comido tu ya. Y con el dedo es lo mejor. Ay, es que no puedo partirlo, me caga. Hola. ¿Estás grabando? Sí, güey. Aparte. A ver, ¿estás grabando? Probando. Probando. ¡Ay, vi! ¡Ah! ¿Qué? Déjame te grabo así, ¿no? No, pero a ver si no fue por aquí. Acércala para que le hagas. No. No, ya. Digo, los otros son al final, güey. Y todos siguen grabándome con el tempura, ¿ok? No quiero ya, adiós. Diablo. Hola. El último rollito. ¡Ah, rollito! Hola, rollito. Ah. Ya, déjame comer en paz. Ay, qué rico. Hola. Ah. Mira, esto se llama salmón y se come esto. Es pingüino de los que matan. Yo estoy concentrada aquí, ve. Ay, ya, me vale madre. Es que no lo puedo cortar. Ay, no, Sana. Qué mal educada. Qué mal educada. Todo. A ver, ahora sí ya. Mira, vamos a tapar estas madres. No las vayan a